Иаха илеиз ақәа иҵаулаӡан адгьыл арԥсааит. Ари абжьарак ҳзыргәамҵуаз ашоура бааԥсгьы хнаҽеит. Ҳаргьы ҳҿынаҳхеит амрагыларахь ҳхы рханы. Ҳамҩа нагоуп Гәыԥ ақыҭа инхо Хведелиӡе Ҭенгиз иҩныҟа. Ашьыжь бзиақәа, иҟаз шԥаақәо? Анхаҩык иаҳасабала ҳаихо. Заа иҵегь заа шәаҳдәықәларц акәын, аха зегь дароуп, нас, ҳаит, асааҭ ҳабар зегьы ицәгьам ҳәа соуп. Ақәа шәзаума арахь? Ақәа уи ҭҳәом, ари абжьарак ақәа амбатәқәа ҟанаҵеит. Аа, иӷәӷәаны иауазма? Сара нас иахьа 57 лет схыҵуан, уҩыза сымбаӡац ақәа. Аа, убыс иаалеит. Абра сыжрақәа зегь полностью западлицо амҩа еимараҵаҟоу. Ухәаԥши. Ҳа ҳҿы иаха заҵәык иауеит, нас уажә ааигәагьы иауқәахьан, аха, ну, иаха ақәаршҩыҵәҟьа ауеит. Иаха ус ашьхақәа хаҳгалон аҟармара. Саԥхьа машьына гылан ицон, минуҭ 10 ҳабжьан дареи сареи. Атуннель иаахәыҵ, ақәыршҩы иҳәеит, ну, амашьына иаангылар акәхарын. Сымныҟәаӡеит иҳәеит, согласительный хҭаӡомызт газигьы. Ҭенгиз ашьха ааӡара инапы алакуп. Иацы ԥыҭк ачхыбӡақәа аҟармара ихагаланы иқәыргылан ҵхыбжьон ауп ианылбааз, аха ааԥсарак ила ихубаалон, иахьа шаанӡа дгылан иусқәа дахьырҿу. Ҭенгиз, нас, уажә иаразнак ҳнарылс-аарылсрап, ара, нас амшгьы ас ибзиан, аҵақәа, ақәа ҳзаулоит уҳәеит, ақәак ҳалалаанӡа, иудыруа, иахьагьы иаура. Иахьа нормально, шәа амш бзиа ҳзааигеит. Ари иԥаҵақәа џьаџьаӡа, ари, ари ус, сыхәмаршәагьы, аӡәгьы уиалсыргьы сыздырам, аха товарищ Сталин ҳәа исышьҭоуп, итрубкагьы иҩызӡа. Атрубкагьы аҭаны, уажәоуп иангәасҭаз, ахәаԥши. Уа арамкақәа ҭаргыланы исымоуп, ашьхақәа ҭатәоуп, аус руеит, ну, как обычно. Ана избоит, аҳауа аԥхаррагьы уи зшәоу. Уи, сгәаҭаны иумоума? Ана аҿышәҭаҿы, как атрубка ахьҭоу, как вентиляциа исымоуп. Анҭ алақәа урҭгьы кылҵәоуп, уа, как литок. Иҵаҟагьы аҿырҟьарагьы литок. Ари ақдума? Қдуп абри, аҭаҵла. Аҭаҵла. Абри кажьны избеит апилорамаҿ, аҩныҵҟа хәыҷык ибаашәа иаандо. Нас дочистил, ирыцқьашәагьы. Абри абригь аартны сахәаԥшуан, аха нас уажә сынтәа ааԥынра шаҟаз алагьы ҳҿы уажәы маиск ацха ҳамԥшӡеит, например. Избан? Амшқәа. Да. Ҳара наоборот, абра аԥшьлауацәа ҳауп, абра хҩык-ԥшьҩык, абна Аԥлиа ҷкәынгьы сывара здынхоит. Ԥлиа сгәылацәа, Омар ҳәа Ԥлиа, уигьы ашьхымза имоуп, ара Маври Гогәуа ҳәа ашьхымзақәа змақәоу ауп. Ну, на самом деле, профессиональный, который занимается, ибзианы иҿу профессионально, хәыҷык урысшәала ахьҭа исҿагода, аха ҳамԥшӡеит маиск. Амш цәгьақәа, ахьҭа. Ааԥынра алагеит, ашәҭ бзианы иаҟан, зегь бзианы иаҟан, локациагьы, ну, полевой ашәҭқәагьы зегь кәаԥса ибзианы иаҟан, аха амшқәа ирынаҭаӡомызт. Ҳара наоборот, ашьхымзақәа крырҿаҵара ҳаҿын, сыцха запас исымаз зегь медовый сито ҳәа иҟаҵаны икрырҿаҳҵон, дара иқәҳархеит, слава богу, ҳазшаз имч. Уи мызкы аара убыс, да, иахыԥеит, усоума, еиҳау? Мызкы аҵкысгьы еиҳаны иахыԥеит, да, иахыԥеит амшқәа. Амшқәа. Шьурҭ егьырзаҟамҵеит, даже ашьхақәа мгыло, уи нас сара абжеиҳара отводка ҟасҵоит, нас отводкала иаҳа смариазшәа, смариазшәа збоит. Агьи ашьхақәа игылозгьы са сҿы мацара акәым, арҭгьы имаҷны игылеит ашьха абри ҳа ҳокруг. Уи абри ахьҭоуп, ааԥын заа иахьымааиз. Ахьҭа, нас амш цәгьа. Амш цәгьа, қәагьы, да. Нас дара ирҭаху рмоур, атемпературагьы. Насгьы зегьы еидҳәалоузар акәхап, нас, амш цәгьа, нас ахьшәашәара, ашәҭқәа маҷхоит, ашәҭқәа анаамзар ирфо маҷуп. Ҳәарада, конечно, ҳәарада. Да. Ари, ари саркьала иҟаҵаны исымоуп, абас, саркьала ишԥыкәу? Уа иубартә, иубартә ашьха шҭоу, аус шыруа. Рыԥсҭазаара зегьы абра хәыҷык асаркьа сцыԥшит. Уахәаԥши. Уара, еи. Ари, нас, излазбо ала, аԥсшьаҩцәа, нас, аахәаҩцәа абра иааиуеит, абри, нас, интерес ирбоит, иргарц азы. Хәыҷқәа, адуцәагьы, нас, интерес змоу иааины иахәаԥшуеит, иҭырхуеит, сеидру. Изымбац аҟами иаҳа. Аусура иаҿуп, аусура иаҿуп. Ара ацха иҭарҵахьеит, аха печатка ыҟаӡам, макьана, не спелый мёд ҳәа. Агәақьҳәа. Абас, ҳаргьы даргьы ҳаихоит ҳазшаз имчала. Ишԥаинтересу, уара, даара уаҩы. Вообще, уажәы аиаша уҳәозар, пчелиный мир, уаҩы даже апрофессорцәа стопроцентно не изучили. Ҭҵааны ирымаӡам. Иҭҵааны ирымаӡам. Ҭҵаашьагьы амаӡам. Вот сара нас саҿушьҭи сымбо, вот, Уажә ашьхымзақәа ҩба еивагылоуп, еиԥшны обслуживание ҟауҵоит, зегь ҟауҵоит, акы так себя ведёт, акы так себя ведёт. Ну, хәыҷык непредсказуемыйқәоуп, амала иреиӷьугьы ыҟаӡам. Дара бзиа баны уанрылага ашьха, бзиа умбакәа егьузалҵӡом. Абри нас уаҵәуижьҭеи шәааҵуеи? Имҵыкәа 25-ҟа, 30-ҟа даже шықәса. 30-ҟа шықәса. 30-ҵәҟьа мҵуазаргьы, почти убас аҟара ҵуеит. Нас интерес ишԥоуки, ушԥалагеи ара? Абри сара ашьха аԥхьа шьхацырак збар сыҩны сцон. Уцәшәон, усума? Усҟан абри анавес ахьыҟоу абра гылан атамаҵла. Арахь абна рҟынтәи сеигәышәкны саалҵит, абра ихыԥраауан, ари аиҳабацәа ирҳәо саҳахьан, абас ашьха ангыло, роиа иқәтәоу аҵла ихыԥраауан, егьи ҳәа, ари еихак сасуа, сасуа, акы ирҳәахьаз ала. Иуртәеит, сасуа, ус иартәаҵәҟьома убри, мамзаргьы? Ус иартәаҵәҟьоит, абри ашум анаҟауҵо, он, абри амацәыс егьи имитациа. Аҳа, идыдуашәа ргәы иабоит. Идыдуашәа ргәы иабоит. Нас иааигәоу џьара акы. Аӡы рылоуҭар, ақәа уасшәа ргәы иаанагоит. Ижьаны иуртәар ауеит. Хәыҷык маанашәа жьашәа. Нас сара издыруаз, аха аԥшәма, сыԥшәма лаб ашьхақәа ныҟәигахьан, егьи, лара иаҳа илдыруан, лара иҵла иқәлыртәеит, усгьы илулакгьы. Нас акала ҳаналагеит, сгәыла ҷкәыни сареи, иара рыцҳа дыԥсхьеит. 3 шықәса, 4 шықәса еицҳаман, нас еиҩаҳшеит, иара хазы, сара хазы, абас ҳазшаз имчала ижәбоит. Аиеи, ахала ԥсабарала иоуз, амала уԥшәма длеиԥҳа лыбзоуралоуп ари ушалагаз ус анакәха. Аиеи, лдолиагьы алоуп. Ишԥалам, ишԥалам. Аиеи, ари аҩн хәыҷы еиԥш ишԥоу ара? Абри апи домик ахьӡуп. Апи домик уи уажәы латин иалоуҳәозар апи, уи ашьхыц ауп, пчела. Ашьхыц, аҳа. Пчелиный домик. Абри вообще аԥхьаӡа исасҳәаз абри амонахцәа роуп, абри заҟоумҵо егьиуа ҳәа. Нас интерес искын, интернет сахәаԥшуа, егьиуа, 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 иҭыҵаауа. Схала исыргылеит абра акаруаҭқәа ахьыҟоу, ахьыжәбо. Аҵаҟақәа хԥа-хԥа ашьхымза акы ҭоуп, абнахьгьы, ани агангьы, арыӷьарахьгьы, рымарахьгьы зегьы. Аҩны, аҩны, аҩны аҩныҵҟа, аҩнуп, аҩн хәыҷы нас. Аҩны аҩныҵҟа уажәы ашьхеи ауаҩи прямой контакт ыҟаӡам, алитокқәа зегьы адәахьы иҟоуп. Даара уаҩы изын на самом деле нас полезный. Абри ауаҩы ивибрациа ҳәа рымҳәо, ауаҩы ивибрациа, ашьхыц авибрациа еиҟароуп. Уажәы абри уажәы агәыбанқәа ықәыршәны егьи сымам, нас шьыбжьонлагьы ила саргьы снықәиалоит, ахәыҷгьы днықәиалоит, егьилоит. Аҩныҵҟа, аҩныҵҟа уқәиоит, шьаршьаф, зынҵер мацара ықәыршәны. И абри за счёт вибрации, ашьхыц авибрациагьы, ауаҩы ивибрациагьы иахьеиҟароу аҟынтәи убри зегьы благоприятно действует. Нас ана аҩныҵҟа афҩы аҟами, аҵх афҩы, прополис афҩы, зегьы рфҩы ахьыҟоу. Абри лёгкийқәа рзы, дыхательные пути, ухы кровообращение, на самом деле, ибзиоуп, бзиоуп, очень бзиоуп. Убри уара наукала иҭҵааны уазнеиуашәа уахцәажәоит, убри нас иуҵаз ҳәа, мамзаргьы. Ҵаҳәаралоуп сара, сара уажәы ашьхаҵагьы образование ҳәа егьсымаӡам, абри аиҳабацәа рҟынтә исҵаз, нас абра сеидру аӡәык-ҩыџьак амонахцәагьы, православныцәа ааиуа, егьиуа, убырҭ ирҳәо, нас интернет ҳәа сырҵеит. Сгәынхәҵысҭалагьы шьҭа. Нас хәыҷы-хәыҷла абырҭ рҟынтә аинформациақәа зегьы еизганы, нас акы сналагон сеидру. Нас ара ишуҳәо, ара инықәиоит, аус иуза, амаза, да. Ара, абра анақәа ахьыҟоу. Ара уликқәа ахьҭагылоу, абрагь. Ари ауаҩы, нас, идтәалаӡом, егьыӡом, ус. Просто абри дара шыҟоу аҩныҵҟа рыбжьы. Ашум, авибрациа, ауаҩытәи, ашьхыцатәи иахьеиҟарои, нас абри афҩқәа иҟоу абра аҩныҵҟа, прополис, ашьхымза аҩныҵҟа афҩы ҭымҵуа всё равно, маточный молоко аҟынтәи зегьы, пыльца, перга, зегьы афҩы рымами нас. Изҩыдоуп ауаҩы изын, ҳәарада, ҳәарада, ҳәарада. Мышкы уажәы абри, уи полный курс ҟасҵоит ҳәа уалагар, 14, 15 мшы аҭахуп, мышкы 2 сааҭк. Мышкы 2 сааҭк, ауаҩы. Ара нас аҷкәынцәа, сгәылацәагьы, сашьцәагьы зегьы ирасҳәо, уара, шәааи, исышәҭо сҭахым, шәааи, шәыхәышә-хәышә. Аха нас ҳара ус ҳауп, аԥсуала ҳазхәыцуеит. Аԥсуала ҳазхәыцуеит. Уахәаԥши, ара. Аха абри зегьы ауаҩы, на самом деле, уаҩы изы ихәарҭоуп. Ус ирацәаҩуп изааило, ус аума? Хо, ишԥамааиуа, аԥсшьаҩцәагьы ааиуеит. Тҟәарчал аԥсшьаҩцәа егьи ирацәаҩны имиасуа, зегь дароуп, нас ушьҭа ирҵахьазар акәхап. Акыр ҵуеит са саҵоуижьҭеи, ирдыруеит ауаа, постоянно ешышықәса иаақәоу рацәаҩуп, ҿыц иаақәоугьы ыҟоуп. Сара уажәы нас абра ижәбо ашьхымзақәа игылоу, 200 цыра ҟам, аха егьсыгым, 20-ҟа цыра сыгзар ҟалап, 20 рҟынӡа зегьы. Уахь, арахь изгахьоугьы, ара иҟоугьы, егьигьы. Оптом ҳәа егьсиҭиӡом, абра аҩны нас издыруа сара ацха шаҟасҵо, уажә схы сырҽхәом, аха издыруа иааиуеит, иргоит, местникқәа роума, ԥсшьаҩцәа роума, иааины иргоит. Уажәааны иарбан усқәа, ҳҳәап, ишәымоу, нас, ашьхымзаҿы? Уажәааны абҩахы ҳара ҩ-рейск хаҳгалеит ашьха Каштан ахь. Ус иҟоу уажәы аамҭа бзиа анаҟаз, уажә сынтәа аамҭа ааԥын хәыҷык ицәгьан. Уажәааны зегьы расширениегьы, егьигьы зегьы уалганы, упаковать ҟаҵаны игылазароуп ашьхымза аус руртә еиԥш. Абыржәы ҳаԥшыр акәын, аха сынтәатәи аамҭа шаҟаз ала, уажәы ҳа ҳокруг, абра ҳраион, ҳокруг аҿы, наҟ дальше ишыҟоу сыздырам, аха ԥшышьа ҳамаӡам. Иуԥшуа ихыдмырҷаӡац ацха. Ацха ихырҷам ҟамлаӡац. Ани уҭыгәеит, иукачаит ҳәа, уи егьихәом, инхырҷоуп ацха анаҟало. Инхырҷо ҳәа уи апечатка аарханы, ианадыркуа рхала. Апечатка аныҟоу убри ауп ацха ҟалеит ҳәа. Мамзар неспелый мёд ҳәа, нас, иҟамлац. Незрелый, да. Аҳашаҵәаша ухәа, убри аҩызоуп, убри аҩызоуп. Ҭенгиз, нас, уажәы ара игылоу рыда аҟармара ихажәгалеит? Аҟармара иацы ҩ-рейск хаҳгалеит газикқәа рыла. Уахь ахьарахь иҳаргылеит, хәыҷык, мышқәак иҳацәгәианхеит, аха всё равно ҳахьӡеит, нормально ҳахьӡеит. Ахьа ҵыԥх уа ҳашьак ихигылоит, ҳашьа Даур ҳәа Бигәа ахь. Издыруа, уа ааигәароуп дахьгылоу, Даур, ҳаибабап. Ҵыԥхоуп ҳәа соуп, уа нас аԥшрагьы ҳаицхраауан, егьи ҵыԥхцәак исгәалашәом уажәшьҭа. Аиеи, ибзиан иҳәеит ҳәа, ахьара бзиоуп. Уа Даур Бигәа ҳааигәа, убри зҿы игылоу, иахылаԥшуа убри ахьгылоу адгьыл зтәу, убри идгьыл аҿоуп ҳаргьы. Шәаргьы кантәыл ҳәа. Уа аҳәырҭақәагьы нас иманшәалоуп. Ахьагьы арагьы ҿуп, егьуп, аха макьаназ ҳазхоит. Убри ачымазара рылалам ахьа. Ахьа ачымазара рылалеит, абыкьа анаҿ саан, Очамчыра иахьӡу заповедник еиԥш иҟоу. Абнилос. Абнилос, Виталик аиҳабы иҳәон, 10 шықәса рыла ахьа ҟамлар ҟалап. Уахәаԥш, уара, нас реиқәырхара азыҳәан иҟаҳҵои? Нас краамҭа уаҿызма, нас, уашьцылаанӡа, егьаанӡа, убри ишԥааз, ицәгьоума, иуадаҩума убри алагара? Уадаҩра, нас, ианузымдыруа, конечно, иуадаҩуп, ара ашьхымзақәа змаз зегьы ргәы ԥысҵәахьан, ани ишԥаҟоу, ари ишԥаҟоу. Абри сҵарц азыҳәан ауаа ацха анырыԥшуаз, ашьхымзақәа анныҟәыргоз, специально срыцныҟәон, срыцхраауан, ари ашьхааӡаҩцәа изтәы здыруа, ишԥаҟарҵо, ныҳәа, абри збарц, исҵарц. Аха седр хәыҷы-хәыҷла, ҳазшаз имчала, иахьа сахьынӡажәбо сааит зегьы. Дара русура шԥоубо, нас, уажәы? Уажәы хар рымаӡам, аус руеит ибзиан, рамкақәагьы еиҵырхуеит ибзиан, аха уажә са сиашьыкқәа до конца упаковать ҟасымҵаӡац. Ну, абра 16-16 рамка акуеит, 16-16 рамка ҭасмыргылаӡац. Иаха иаҳгаз, убырҭ иаҳа более-менее аҭаацәарақәа, нас, уагьы рысҭоурҭәаахьан. Урҭ аасырҭәаахьан. Арҭ, ну, ааԥынра сынтәа ишаҟаз ала сахьымӡеит. Сахьымӡеит ҳәа, иҭаургылеит ҳәагьы, иҭаургылеит, ирылаужьит ҳәагьы можно, аха ирылаужьит ҳәа иаарго аҟамзар. Иаарго аҟам, ианыҟам, нас восковой моль акуеит, ани акуеит, уи дара ишақәнаго иҟауҵароуп, ианаҭаху иалаургылароуп, ианаҭаху иалаухыроуп ҳәа, исҭаххеит ҳәа иалаургылеит ҳәа. Уи зегь гәаҭаны, абыржәы иаҳҳәап, нас ирҳәоит, нас, абас еихаргылан иҟоу, 16 рамка змоу рҳәоит, 20 змоу рҳәоит, иаҳа имаҷу рҳәоит, иаҳа абри ҳҭыԥ аҿы дасу дахьынхо аҭыԥ зеиԥшроу еиԥш. Уажәы иаҳҳәап, абри уахьынхо гәыԥ, ақыҭаҿы, нас, ианаало ҳәа, абыржәы 16 рамка. Ҳаҳҿын уажәы абарҭ алежакқәа рыхьӡуп. Уажәы са 16-16 рамка. Сахьынӡазбо ала, абри са сахьынхо, ҳахьынхо аҭыԥаҿ 16 рамкагьы лишниуп. 16 рамка азаҟасҵеит, избанзар, ахьарахь иныҟәызгоит, азолотарник ахь иныҟәызгоит. Иурҳәоит арахь. Аиеи, исырҳәо, аҳәырҭахь изго. Ара ҳа ҳҿы майски қо, майски ҳамоуп амшқәа анҳауагьы, майски ибзианы иҭарҵоит, иҭадырҭәуоит. Дасу дахьынхо аҭыԥ еиԥш. Аҳәырҭа бзиазар, корпуснойқәагь ҟаурҵоит, ауаа, уахьынхо аҭыԥ. Арамка рацәа ҟауҵоит убысҟан, нас аҳәырҭа бзиа рымазар, аҳәырҭа бзиа рымазар, ахьароума, абнарақәагьы, нас, аҳәырҭа шыҟоу еиԥш. Уажәшьҭа сахьынхо аҭыԥ ала иаҳа иара итәуп ҳәа исыԥхьаӡаз абарҭ 16 рамка. 16 рамкагь лишниуп иныҟәсымгозар. Ара майски дырҭәит, всё, нас уаҳа егьаҟаӡам. Қо иоуп хыцәицқәак. Нас абри узықәгылоу зегьы аҟармара ихаугалоу, мамзаргьы ара инужьқәагьы ыҟоу? Ара инсыжьқәагьы ыҟоуп. Аҟармара ихазгалоит ҵыԥхгьы, 83 роума сыман, сынтәагьы убыс ихазгаларц ихазгалеит. Ихумгалар иуӡом, ара ахьара аҟаӡам ҳа ҳзы. Ахьа аԥшшәгьы сгәаԥхоит, иара иаҳа еиқәаны, уи нас, ацха, любой ацха, майски аума, ахьоума, забрусни ацха, забрусни ацха ара уажә, шамахамзар, аӡәгьы иҟаиҵаӡом, забрусни захьӡу нас, абри ацха ануԥшуа, печатка иамухуа, убри отдельный урҩо. Убри вообще печатка анаҟарҵо, ашьхыц ацха запечатывать анаҟарҵо, убра маточный молоко инаркны, прополис инаркны, перга инаркны, зегь аларҵо, ацха мбжьысырц азыҳәан. Уи урысшәалагьы исҳәоит, аха влагу чтоб не притянуло. Убри ауп апечатка. Ацәаакыра, убри ауп ибжьысхуа, ус аума? Иара убас Ҭенгиз ашьха аалыҵқәеи аҵиаақәеи рылхны иҟаиҵоит ахәшәқәа. Иаргьы ихы иаирхәоит, иазҿлымҳаны идҵаалогьы ирыдигалоит. Абна иаажәбо зегьы, абна икнаҳау зегьы ҳаскьынқәоуп. Полынь, чистотел, иголки сосны, почки сосны, абарҭ зегьы еизызгоит са ианаамҭоу. Аполынь уажәы ҳа ҳҿгьы иазҳауеит, аха аполынь, горький полынь ҳәа иҟоуп. Ҳа ҳҿгьы иазҳауеит, аха ҳа ҳҿы не так горький, Урыстәылантәи исзаарҭиуеит убри аполынь. Абарҭ абра икнаҳақәо, ус аума? Абарҭ икнаҳақәо зегьы. Изыхәшәу иара абри полынь ҳәа нас иԥсышәала ихьӡу иара? Аполынь ԥсышәала ихьӡу сыздырӡом. Горький полынь ҳәа иҟоуп, ԥсышәала ихьӡу сыздырӡом. Убри Урыстәылантәи ҳа ҳҿгьы иазҳауеит, Аԥсны иҟоуп, аха ҳа ҳҿы усҟак игорькиӡам. Ани Урыстәыла, сара Иваново ҳәа амонастыр ауп, убрантәи матушка исзаалҭиуан. Убри ала уи изыхәшәу аҵаа ахәшә, амгәа ахәшә. Ахәаԥш. Нас чистотел уи ааԥынра аналаго, асезон аналаго, отвар ҟаҵаны, медовый ситала сироп ҟаҵаны, ашьақаргьы рацәак бзиа избаӡом са ашьхымзақәа рыҭара. Ашьақар всё равно зауад, афабрика иаанаҵоуп. Егьи ацха дара иртәуп, убри ала медовый сита ҟаҵаны, отвар алаҭәаны, убри рысҭоит, рымгәа рыцқьоит, облёт ҟарҵаанӡа, абас облёт анаҟарҵо. Нас ара уажәы адимар ҳәа иҟоу ари алҩа зышьҭоу са уажәы, чага ҳәа гриб ыҟоуп, уи, ну, аевкалипт абӷьы, адаԥ абӷьы, урҭ рыла иаауҵоит, ус, зегь хәшәуп. Ҳабдуцәа. Уажәы аполынь егьи ҳәа иоу, уи зегьы ҳаскьын бааԥс ҳәаны иҳаԥхьаӡоуп, ара ус акәхап, уагьы ус. Полынь даже ауаҩы изын анастойка ҟарҵоит, ауаҩгьы, ауаагьы ирҳәоит. Аиеи, аха зегь дароуп, ҳаскьын бааԥс иуԥхьаӡогьы, иахьа ҳзымдыруа ҳаскьын бааԥсуп, ҽаанумгылааит. Амхқәа ирыҵиаалак, ҽаанумгылааит ҳҳәоит, аха хәшәуп. Ауаҩы ихәшә иааҵраҿ иҟоуп ҳәа баша ирҳәаӡом аԥсуаа. Аха уажәы ачымазарақәа бааԥсны ацәырҵрақәа иаҿуп ашьхақәа рҿы, абарҭ тропикана ҳәа иҟоуп аҵасса. Уи уажә, аиаша уҳәозар, арҭ ҳаскьынқәа рыла ицәгьоуп, рабашьра цәгьоуп, иузыхәшәу. Антибиотик аҭахуп, а? Аи, антибиотик акәӡам, муравьиная кислота ҳәа иҟоуп, убригьы уажәы аҭҵааҩцәа, абарҭ ашьхақәа ҭазыҵаауагьы, апрофессорцәагьы утвердить ҟарымҵаӡац 100% абри бзианы иахәоит ҳәа. Иахәоит, қо, аҵа шьуеит, аха ари аҳ ирылоу аматка ҳәа хәыҷык иартәоуп. Иаԥырхагоуп, иаԥырхагоуп, да. Официально ахәшә рымхәыцӡац абри иахәо. Аха уаҳа больше не с чем бороться, муравьиная кислота. Ирдыруа иаҿуп, аиеи, аиеи. Абри апчеловодцәа ропыт ала ирдыруагьы убри иаҿуп. Арҭ, ари сылаԥш зықәшәаз закәи арҭ? Ари ашьха иԥсны иҟоу. Абригьы акыр иахәшәума? Хәшәуп, конечно. Изыхәшәу? Конечно. Абри ала настойка ҟасҵоит, иммунитет иахәоит. Настойка ҳәа изҵоуҵои, аӡы, ауатка? Ауатка, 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 ауатка. Ауатка џьбаразароума? Аи, аи, џьбара, амыцхәгьы аџьбара аҭахӡам, амыцхә иру џьбара, ари, иабылуама? Хәарҭас иалоу абылуа. хәарҭас иалоу. Уи 40 градус, иҵегь еиҵаны. 55-60 рҟынӡа. 55-60 рҟынӡа. Абри ианҩалак, нас иулагоит. Ари иԥсны иоуа ҳәа, ари рхала, нас, иԥсуама, ишԥыкәу, дара? Раамҭа анааилак иԥсуеит, нас ашьхымзагьы иуцыбжьысуа ыҟоуп, иуцны ыҟоуп. Нас ари уажәшьҭа ауатка агьацуршыроуп, ари шааус, зегьы еиқәшәароуп, агьамагь збароуп, агьамагь збароуп, зегьы еиқәшәароуп. Ахәаԥш ишо. Ауатка, нас, ишәыршуа ара, нас, ашәыр. Ари ашәыр, ҳаша, ҵәаша, сыгьы, ажьа. Особенно, в основном ажьа ауп, нас, ақыҭаҿы. Шәихьӡо, нас, аҭаацәагьы, нас, уажә абри ижәбо зегьы ҭаацәала абри ауп ҳазҿу, ахәыҷы, аҷкәынгьы аҩбатәи класс нахыс иформа хәыҷы ишәҵаны дсывагылан, уажәы абри сара иҟасҵо зегьы аабатәи класс дтәоуп. Сара иҟасҵо зегьы иара иҟаиҵо. Сгәы рҭынчны, ашьха аҭартәароума, ахәышәтәроума, расширениоума, отводкоума, зегьы иара иҟаиҵоит сара иҟасҵо зегьы. Сырҵахьеит аҩбатәи класс инаркны, дсывагылан аинтерес икит, иаргьы нас ҳазшаз имчала игәы хшәаӡом, иҟаиҵоит. Аҳа, сшьыхаазы. Чингиз, ара ирыԥхны ахәшәқәа ирмазеины иумоу, абарҭ абри настойка аԥсуа нхаҩы знапы зегьы адыруа ҳаизыӡырҩит. Зегьы рҟынӡа ҳаихоит ҳазшаз имчала. Абри настойка прополисоуп. Ари рашьха настойкоуп, ашьха рыхәшәқәа роуп ари. Хазы ҳааҭгылап, ҳааҭгылан. Абри апрополис, нас, еиҵарыԥхьаны иҟоу абри изакәазы ихәшәу? Абри абактериақәа уаҩы имами, нас абактериа хәарҭақәа зегьы, абактериақәа зегьы ашьуа. Даже уажәы апрополис кусок абас ауаҩы ихаԥыц анихьуа, икылҵәазар ахаԥыц иҭоумҵеи, анервқәа зегьы ашьуа. До того прополис хәшәуп. Иӷәӷәоума? Уажәы апрополис азы ус рҳәоит шьоукы-шьоукы, ашьха уацоуп ҳәа, ашьха уац акәӡам, уи зҳәо шьыпка имоуп. Прополис — это пчелиный клей. Клей, аҳа. Пчелиный клей. Иаҷабуеи ара? Абри кылҵәарак ыҟоума, џьара улика аҩныҵҟа, ԥшак ахьааиуа, ԥшак ахьааиуама, егьи ахьааиуама, уажәы алиток аҿы аӡынра, дара рхала, ҳаргьы иҳаркуеит, ахьҭа ҭамларц амыцхә, аха дара рхала ирҷабуеит, лишний проходқәа ҟамларц азыҳәан ахьҭа ҭамларц, егьи, ну, пчелиный клей ҳәа иашьҭоуп. Прополис. Абри абактериа хәарҭақәа ҳәа иҟоу уаҩы изы зегьы ашьуа. Уи ишԥаудукыло, ҳҳәап, уажәы абри, уажәы абри литр абжак ужәуа, Аи, аи, мамзаргьы аи. Мааҭк ужәуама? Ауаҩы, нас, взрослый ауаҩы, нас, взрослый, пол чайной ложки. Ус уаланагалар, Аи, уаланагалар, впитывая. Ахәыҷқәа четверть чайной ложки. Уи нас, Уи нас акруфаанӡа акәхап, егьи ус афатә иалаҵаны иужәыргьы ҟалоит, ус, хәыҷык иҿышаннашәа иҟоуп, уамԥхозар, аӡы иалаҭәаны иужәыр ауеит, ахш иалаҭәаны иужәыр ауеит. Иммунитет иазнарҳауеит, абри абактериа хәарҭақәа илоу ашьуеит. Ну, уажәы ари ужәит, 100% здоровье ҳәа, аха он организм поддерживает. Ус, нас, бзианы уажәы амаҭәа. Ҩымчыбжьагьы ҳәа акәым, мамзаргьы есыҽныгьы, Есыҽны ижәла для профилактики, ижәуеит есыҽны. Усҟан иаҳа, Уажә сара абри зжәуеит, аха сара, нас, на водной основе сааит, избанзар машьынала аныҟәарагьы, нас, ианамырбарц, ари нарбот, аӷьыршә уҿҟьа узныҟәаӡом, сара водный анализ иаасҭоит уажәы изжәуа. Ну, рызегь еиҳарак, нас, ауатка, Сара ауаткала ишаасҵо. Ауаткала изаасҵоит шәасҳәоит, избанзар, иџьбароу, амыцхә иџьбароу, аи, ауатка иаҳа иалнахуеит, иара асвойство бзиа иамоу. Иаҳа иалнацәацәаауа. Водная основаҿгьы иҟарҵоит, аха Са убас исыԥхьаӡоит, иаҳа ари ауатка хәыҷык аспирт ама иалнахуеит, иаҳа абзиара иалоу. Амала амцхә иџьбарамкәа. Амцхә иџьбарамкәа, амцхә иџьбарангьы иашьуеит, хәарҭас иҟоу. Ари ашьха иԥсны иҟоу, Ани ҳаурбаз, абарҭ, пчелиный мор ҳәа изышьҭоу, настойка. Убригьы абра џьара, Абра иахьӡқәа, да? Туневой гемогенат. Абри абыржәы иаҳҳәап, нас ари ԥсыуала акәымкәан, нас иуҵаз ҳәа даҟазар акәхап, ус аума? Сара, нас, уажәы еиҳарак абарҭ ахәшәқәагьы аинформациа ахьызго, амонахцәа, православныйцәагьы, ауахәама иадҳәалақәагьы ааиуеит. Нас ҳанеицәажәогьы, аӡәк идыруеит, аӡәк идыруеит, аӡәк сеиҳәоит, аӡәк сеиҳәоит, убратә, нас. Уцәлымҳауп, нас, ари закәи? Ари ахәаҷақәа реиԥш. Ахәаҷақәа, восковая моль ҳәа иҟоуп. Восковая моль вообще ашьха ықәнаго. Ианҭала, ԥырԥалыкьуп, ианҭала абызкаҭаҳа иакуеит, единственный, абри воск переваривать ҟазҵо, восковая моль ауп иафо. Убри переваривать. Уаҳа аӡәгьы ауаҩгьы изаҟаҵом, кәытгьы, лагьы ҳәагьы не переваривает. А воск, ацәа, он переваривает. Убри иҭалон ианаклакгьы, амцхә ианаклакгьы, ашьха уже, нас, иазаиааиӡом восковой моль, всё, иқәҵуада, идырҵода. Убри аҟынтәи аличинкақәа рыла убри, уигьы анастойка. Уигьы ауаҩы ижәлаирц азоума? Конечно, конечно, конечно. Аха ари каплиалоуп ишыржәуа. Каплиала, иӷәӷәоуп убасҟак, ус аума. Нас уигьы иахәышәтәуи ара, уигьы, нас, Ари иммунитет, абарҭ зегьы основной хәарҭас ирымоу иммунитет шьҭнахуа. Иммунитет. Нас уи дальше, нас, настойка пчелиный мор уҳәозар, ара анақәоу ауп, аха зегьы организм поддерживает. Уи стопроцентный медицина профессор, академикцәа рзыхәашәтәума. Ари организм поддержка анаҭоит, иммунитет иазнарҳауеит, аиммунитет анаҟала, нас ачымазара. Ухҭаркӡом ус. Ари трутневый гемогенатоуп. Трутневый гемогенат ҳәа захьӡу трутневое молочко. Трутневое молочко. Ашьхақәа ыҟоуп, рабочая пчела есть, иҟоуп трутень ҳәа. А вот атрутень уажәы акәтаӷь хырымҵеи? Нас 14, 15 мшы анырхыҵлакгьы, акәтаӷь ихырҵаз, хырҵәаны иҟоу. Убри урҩоит, ахш алухуеит, и трутневый гемогенат. Ари асҟак ауҵарц азыҳәан ирацәаны ухы иурхозар акәхап. Амала иаргьы џьбаразар акәхап хәшәҵас. Абри нас маточный молоко, абри маточный молоко, абри абас сынтәа имаҷны. Иҭугома ари ашприцала? Ашприцала маточный молоко, абарҭ лишние маточникқәа хысҵоит, убрантәи нас иалызгоит. Абри маточный молоко, матка анырааӡо, инхырҵо ашьхақәа, маточный молоко лоуп ишаҿарҵо. Шьҭа шәазхәыц шәара, ашьха рабочий пчела асезон аҿы аус анауа, 30-40 дней ауп, 30, 40 мшоуп иахьынхо. Аматка 7, 8, 9 шықәса инхо. Аха уи пчеловодцәа нас шықәсык, ҩышықәса иныркылаӡом, аматкақәа рыԥсахуеит, дырҿыцуама? Дырҿыцуеит, избанзар, ҩышықәса рышьҭахь аматка хәыҷы-хәыҷла атәара иалагоит, еиҳа акәтаӷьқәагь маҷны ихраҵо. Вот за счёт того, что маточный молоко ахьаҿарҵо азыҳәан, 8, 9 шықәса инхоит. Шьҭа шәазхәыц шаҟа ихәарҭоу. Аԥсҭазаара иаҳа иацырҵоит, идырӷәӷәоит. Уи нас ари ахәшәқәа иаауҵо, нас ацәатәы ҳҳәеит ара, нас вощина азыҳәан ишаауҵо ари, нас арҭ ахәшәқәа рзыҳәан егьи удҵаалало, егьи, да. Ус нас уигьы ухы иурхәоит, иуҭиуеит, ус ами, нас? Исҭиуа ауп, ус ирысҭо ауп, зегьы аԥара хнысхуеит ҳәа, зегьы уалагар. Нас цхыраагӡами, уи нас изуҭогьы дубап, еилкаауп. Да, даара иманшәалоуп, зегьы ухы иаурхәоит, уи бзиоуп. Ашьха, ашьхымза аҩныҵҟа иҟоу, ауаҩы имыхәо ҳәа егьыҟаӡам. Аҩныҵҟа иааҟоу зегь, даже амусорҵәҟьа абас аҩныҵҟа санобработка анаҟауҵо еизуго, убригь ихәшәуп. Убригь ихәшәуп, ихәшәым ҳәа егьыҟаӡам ашьхымза аҩныҵҟа иҟоу. Идырны ухархәашьа уақәшәароуп. Просто, нас, адырра, информациа уи, нас, еизугоит, ана хәыҷык, ана хәыҷык. Нас аурыс иҳәан еиԥш, с миру по нитке, голому рубаха ҳәа. Да, да. Ҭенгиз иԥшәма ԥҳәыс Иана Адлеиԥҳа ашәҭқәа лааӡоит, ауҭра ҟалҵоит, аԥҳәыс лус иаҵанакуа зегь лара дадгылоуп. Ҭенгизи Ианеи хҩык ахшара рымоуп, ҩыџьа аԥҳацәеи урҭ рашьеиҵби. Рыԥҳацәа аҵарақәа ирҭоуп, аусгьы руеит, аха аҩны ианыҟоу рани раби рывагылоуп. Иана, ара избоит, акәҷарақәа дәылыжәганы аԥхаррахь ишәаиргылеит, егьит, Ихышәхуама акәҷарақәа, дара ихырхуам, мамзаргьы ани ахыхгақәа рыла егьи ҟашәҵо? Ахыхгалагьы ихаҳхуеит, даргьы ихырхуеит. Даргьы ихырхуеит, ус аума? Аҳа. Ус уажә иара, нас, кәҷара акәытқәа ртәоуп, нас, шәишәи егьи кәакәышь ҳәагьы рылаӡам, ус аума? Егьаӡам. Ана кәты ԥшӡак ҳабон, жьеиқәаҵәоуп, егьуп ҳәа даҿын, шәыԥшәма. Уи, нас, ажәлак рзыҳәан аума изанышәҵаз, иаажәган? Ауҭрақәа зеиԥшроу сынтәа? Сынтәа уиаҟара иҽеиӡам. Ҵыԥх ишааз еиԥш сынтәа иаҟаӡам. Ҵыԥх иаҳа еиӷьын, ус аума? Ҵыԥх еиӷьын. Изыхҟьои? Амш цәгьа. Амш цәгьақәа. Ус иоуп, хәыҷы ҳаралан. Ана хбыџқәа збоит, иҵегьы хбыџ, ари уажәы аиҵбаӡақәа ракәхап, ус аума? Арҭ иҵегьы хәыҷӡақәа анахьгьы ҳазтәуп, аха арҭ шьҭа мызкы-ҩымз рхыҵуеит, адуқәагь рылоуп ара иҵақәо. Ну, аԥш аума ирышәҭо, мамзар, нас иаахәаны абарҭ ачакала иаԥши, ус ауп. Аԥш ҳхатәоуп, ачакала аҳхәап. Ачакала иашәхәоит, ус ауп. Ара апомидорқәа бзиоуп, икаԥӡа ара, нашагь дәықәлахьеит, егьин ара икыдлаз ауп макьана. Ари, нас иҳәон, Ҭенгиз иҳәеит, аихьӡарақәа цәгьоуп, амшгьы цәгьоуп, еилкаауп, аха нас зегь уахь еиҳарак шәымч ашьхымӡахь акәхап, зегь шәеицхыраауеит, ус акәхап. Ана аҟәыда. Уи аҟәыда шкәакәоуп, абыржәы идәықәлеит ибзианы, жәахақәа. Акьынтыргьы абыржәы апробқәаҿы ҳаҿысхит. Аӡӷабцәа, нас, аҵарақәа рахь иныҟәоит, егьиуеит, аха аҩны иану ицхыраауеит. Исыцхраауеит, исыцхраауеит. Сынтәа апырпылгьы бзиа иҟоу хәыҷы хар амамшәа иоуп. Егьыс ҵыԥх ибзианы исыман апырпыл, сынтәа уиаҟара. Апырпыл? Апырпылгьы нас аџьыка хны? Ианаҳҭиуагьы ауп ҳанеилахо. Егьыс ус. Иагьаҳшоит седра. Сара уи аԥсуаа уеизгьы ибзиами, анцәа иџьшьаны иззушо умазар, еиҳа уабеиара абаҟоу? Уи еилкаауп. Ус иара апырпыл џьыка зыԥсои, уажәааны, нас? Кьыла 1000 мааҭ рҳәоит седра. Кьыла 1000 мааҭ. Уи нас иаҭаху зегь аҭаны, џьыш, раҳана зегьы седра иаҭаху. Ари малиноума? Арҭ хәыҷык аџьмақәа иаҳцәыршәит. Ҳаиҭалама арахь? Уи ианысҵеит, иҳәеит. Уажәааны иҿаҳхуан. Да. Амалина, уажәааны, насгьы уажәы ахьҭашәашәарақәа иааз макьана рҽеибырымҭац ҳәа соуп. Амалина уи аџьма иафаргьы ибзиан иҿиоит, шьапы ыӡӡом. Нас ауҭра аус аҿын шәара, ахәыҷқәеи сареи, ахәыҷқәеи шәареи. Аԥыхьа-ԥыхьа ашьхақәа ҟаҳҵаанӡа апарникқәа ҳаман ибзианы, ҩ-парник акы арахь игылан, акы уаҟа ашьхымҵаҭраҿы, аха уажәы ашьхақәа ҳарҿуп, апарник ҳамч ақәхаӡом. Парник аҿы иаашәырхуаз? Акьынтыр. Акьынтыр. Акьынтыри апомидори. Нас иманшәалоуп, да? Ани апарник аҿы иааурыхуа ахәа иаҳа аҭираан, нас еиӷьзар акәхап. Уи ибзиақәаз ҿыҵуан. Зазулиа ҳәа иаан, убри иҿаҳхуан. Зазулиа уи ас еизыхәхәашәа. Еизыхәхәашәа, да. Уи насгьы иара ихалаӡом ҳәа соуп, ишьҭалан исоугӡами иара? Ихалон. Ихалон, Зазулиа. Еилкаауп. Ажәакала, нас аҭаацәа зегьы шәеицхыраауеит, ӡӷаби ҷкәыни, уи бзиоуп. Анапеилаԥса уаҩ дааӡоит зырҳәогьы убри азы акәхап. Иагьа ҳиҳәандаз, дҳаӡмырцәажәеит аӷьараҳәа заб ивагылоу Саид. Ҳкамерагь џьара уаҳа иҽааҿаимыршәит. Имарымажахааит ари агәараҭа рахәыла-шәахәыла, дагымзааит асас ари абарақьаҭра зцу аҩнаҭа.